Avant que le désert ne devienne une route de foi, avant qu'une nation ne naisse d'un couple âgé et stérile, il y eut Sarah. Femme de beauté et de silence, de doute et de courage, elle a marché derrière Abraham, mais son nom est gravé à côté du sien. Sarah, c'est l'histoire d'une promesse trop grande pour une vie ordinaire, d'un rêve enterré dans l'âge et la poussière, mais réveillé par un Dieu qui fait éclater le possible. Elle a ri. Oui, elle a ri, non pas de moquerie, mais de surprise. Elle a osé croire à une parole folle, qu'elle porterait la vie, elle, la femme stérile, vieillie, oubliée. Et ce rire, Dieu l'a transformé en témoignage éternel. Sarah, c'est l'âme humaine face à l'attente, c'est le ventre vide qui finit par enfanter la promesse, c'est le combat entre la foi et la raison, entre le silence de Dieu et l'espérance têtue. Dans cette vidéo, tu ne découvriras pas seulement une femme biblique. Tu vivras la traversée d'un cœur, le cri d'une femme, la patience d'une foi et la joie d'un miracle. Elle s'appelait Sarah. Femme d'Abraham, homme respecté dur en Chaldée. Sa vie, jusqu'alors, suivait le fil paisible des jours riches et ordonnés. Elle possédait une maison, un nom, un statut. Et pourtant, quelque chose manquait. Un enfant. Les saisons passaient. Les jeunes femmes autour d'elle devenaient mères. Elle, non. Son ventre restait silencieux. Chaque mois, une attente. Chaque mois, une déception. Elle souriait en public, mais pleurait en silence. Et puis un matin, Abraham entra, les yeux pleins d'un feu étrange. « Dieu m'a parlé, Sarah. » Elle releva la tête, étonnée. Il m'a dit, « Quitte ton pays, ta patrie et la maison de ton père, et va vers le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation. » Sarah cligna des yeux. Une nation? Mais comment? Elle ne dit rien d'abord. Elle l'observa, ce mari qu'elle aimait. Elle vit dans ses yeux la certitude, le feu de la foi naissante. Et alors, elle prit une grande inspiration, et elle suivit. Sans savoir où, sans carte, sans plan, mais avec lui. Le lendemain, les tentes furent repliées. Les serviteurs préparèrent les troupeaux. Les regards curieux des voisins se posèrent sur eux, ils partent? Mais où? Sarah ne répondit pas. Elle montait son chameau. Elle partait vers l'inconnu, l'invisible, l'espérance nue. Elle ne savait pas encore que ce départ serait le début d'une histoire plus grande qu'elle. Que son nom changerait le monde. Elle ne savait pas encore qu'un jour, des générations l'appelleraient mère. Mais elle partit. Parce qu'elle aimait. Parce qu'elle espérait encore. Parce que parfois, la foi commence par un pas dans le désert. Le désert était rude. La promesse encore lointaine. Et voilà qu'une famine surgit. Violente, imprévisible. La terre ne donnait plus rien, les troupeaux maigrissaient. Abraham prit une décision, descendre en Égypte. Sarah suivit, une fois de plus. Mais en s'approchant des terres égyptiennes, Abraham se tourna vers elle, inquiet. « Tu es belle, Sarah. Si les Égyptiens te voient, ils me tueront pour t'avoir. » Il baissa les yeux. Et dit ce que son cœur redoutait. « Dis que tu es ma sœur. » Un frisson traversa la colonne de Sarah. Elle ne protesta pas. Elle connaissait les dangers de l'étranger. Elle obéit, encore. Et ce qui devait arriver arriva. Les officiers du Pharaon la remarquèrent. Sa beauté, malgré les années, rayonnait encore. Elle fut conduite au palais. Sarah devint la femme du roi d'Égypte. Pas par amour, par ruse, par peur, par sacrifice. Elle vécut dans ce palais étranger, entourée de luxe, mais seule, trahie, abandonnée, l'âme en exil. Où était Dieu? Où était cette promesse d'un peuple, d'une nation? Était-ce ainsi que naissait l'histoire sacrée? Dans le mensonge? Dans la peur? Le silence de Dieu était lourd. Mais Dieu ne dormait pas. Une nuit, Pharaon rêva. Une autre nuit, ses serviteurs tombèrent malades. Des plaies frappèrent sa maison. La peur s'empara du roi. Quelque chose n'allait pas. Il convoqua Abraham, furieux. « Pourquoi ne m'as-tu pas dit qu'elle était ta femme? Pars. Va-t'en, toi et ta femme. » Sarah quitta le palais. Silencieuse. Blessée. Mais libre. Elle retrouva Abraham. Et pour la première fois, dans ses yeux, elle vit la honte. Ils reprirent la route. Et Sarah comprit quelque chose. Même lorsque l'homme choisit mal, Dieu protège ce qu'il a promis. Elle avait été livrée, oui. Mais elle n'avait pas été abandonnée. Le temps passait. Des années de marche, d'attente, de tentes dressées et repliées.
des autels de pierre empilés comme des cris vers le ciel. Mais toujours pas d'enfant. Sarah vieillissait. Son ventre, désormais, n'était plus seulement stérile, il était mort. Et pourtant, Dieu parlait encore. Un soir, Abraham revint d'un moment seul avec Dieu. Il était silencieux, mais ses yeux brillaient d'une lumière étrange. « Dieu a renouvelé sa promesse, dit-il enfin. Il m'a dit, regarde les étoiles. Ainsi sera ta descendance. » Sarah détourna les yeux. Elle voulait croire, mais elle n'y arrivait plus. Elle avait attendu, espéré, pleuré, supplié, des dizaines de fois. Et maintenant, ce mot revenait comme une ironie, descendance. « Peut-être que la promesse est pour toi, Abraham, mais pas à travers moi, murmura-t-elle un soir. Alors, elle décida de faire ce que tant de cœurs fatigués font, aider Dieu. Forcer un peu la prophétie. Elle prit Agar, sa servante égyptienne. Belle, jeune, fertile. Prends-la. Aie un enfant avec elle. Ce sera le tien et le mien. Abraham hésita. Puis accepta. Agar tomba enceinte. Et Sarah réalisa. La douleur éclata comme une plaie qu'on croyait fermée. La jeune servante la regardait avec mépris. L'enfant grandissait dans un autre ventre que le sien. Elle avait voulu accélérer la promesse, mais elle avait blessé son âme. Elle se mit à haïr Agar, à l'humilier, à la chasser. Elle devint dure, amère, brisée. Un soir, dans l'obscurité de la tente, elle pleura comme une enfant. Non à cause d'Agar, ni d'Abraham, mais parce qu'elle n'arrivait plus à croire que Dieu la regardait encore. Et pourtant, Dieu ne l'avait pas oubliée. Même quand elle doutait, même quand elle se trompait, même quand elle blessait, la promesse n'était pas morte. Elle dormait, comme une graine dans la poussière. Le vent soufflait dans les tentes d'Hébron. Les années avaient creusé les rides de Sarah. Son dos était légèrement courbé, son regard moins flamboyant. Mais quelque chose tenait toujours dans son cœur, la cicatrice d'une promesse non tenue. Abraham priait souvent seul. Il revenait parfois bouleversé, parfois silencieux. Un jour, il s'agenouilla devant elle, le visage rayonnant. « Dieu m'a parlé, dit-il. Il m'a donné un nouveau nom. Je ne suis plus Abraham, mais Abraham, père d'une multitude. » Elle leva les yeux, étonnée. « Et toi, tu ne t'appelleras plus Sarah, mais Sarah, princesse, car des rois sortiront de toi. » Sarah écarquilla les yeux. Elle, une princesse? Elle, mère de roi? Le rire monta en elle, nerveux, amer. À mon âge? Après tout ce temps? Un fils? Maintenant? Mais Abraham, lui, ne riait pas. Il croyait. Encore. Toujours. Et alors que le vent soulevait les pans de la tente, Sarah sentit une chaleur étrange en elle. Comme une lueur oubliée. Un éclat, un appel, une mémoire ancienne qui revenait, « Je ferai de toi une nation ». Le changement de nom n'était pas symbolique. C'était un acte divin, une scission entre l'ancienne femme qui avait douté, et la nouvelle femme qui porterait la vie. Car lorsque Dieu renomme, il ressuscite. Il ne voit pas seulement ce que tu es, mais ce que tu deviendras. Ce soir-là, Sarah ne dit rien. Mais son silence n'était plus celui de la résignation. C'était le calme d'une foi en train de renaître. C'était un jour ordinaire. Le soleil frappait fort, et la poussière dansait sur le seuil de la tente. Abraham était assis à l'entrée, fatigué, pensif. Et soudain, 3 hommes apparurent. Pas des voyageurs ordinaires. Il y avait en eux une majesté étrange, une lumière paisible, un silence chargé d'éternité. Abraham se leva précipitamment, se prosterna. « Seigneur, si j'ai trouvé grâce à tes yeux, ne passe pas sans t'arrêter. » Il courut, fit préparer du pain, du lait, un veau tendre. Il servit lui-même. Et Sarah, derrière le rideau de la tente, écoutait, intriguée. Alors l'un des hommes parla. « Où est Sarah, ta femme ?» Abraham montra la tente. « Elle est là. » Et l'homme l'Éternel lui-même, voilé dans l'humain, dit alors. « Je reviendrai vers toi dans un an. Et Sarah, ta femme, aura un fils. » Sarah écoutait. Et elle rit. Pas un rire de joie, pas encore. Un rire de fatigue, un rire de défense, un rire pour ne pas pleurer. Elle se dit, « Moi, vieille comme je suis? Et mon Seigneur aussi? Allons donc. » Mais Dieu entend tout, même les rires secrets. Pourquoi Sarah a-t-elle ri? Demanda l'Éternel. Y a-t-il quelque chose qui soit trop difficile pour Dieu? Sarah, effrayée, répondit derrière le rideau. Je n'ai pas ri. Mais Dieu répondit, doucement,
Si, tu as ri. Il n'y avait ni colère, ni reproche. Juste une vérité nue, douce et pénétrante. Car Dieu connaissait le poids des années, les promesses oubliées, les déceptions empilées comme des pierres. Il savait que ce rire était le dernier refuge d'un cœur désillusionné. Mais ce jour-là, Dieu fit une promesse claire, avec une date. Et Sarah comprit une chose. Le temps de Dieu n'est pas le temps de l'homme. Et ce que l'on croit trop tard, Dieu peut encore le faire naître. Et les jours passèrent. Doucement. Lentement. Mais un matin, Sarah sentit une étrange tension dans son corps. Un frémissement, un vertige. Quelque chose bougeait en elle. Elle posa la main sur son ventre. Quelque chose vivait. Ce n'était pas une illusion. Ni un rêve. Ni le cri du manque. C'était vrai. Après tant d'années, elle portait la vie. Sarah, la stérile. Sarah, la ridée. Sarah, la vieille. Sarah, la risible. Elle allait enfanter. Les mois passèrent. Elle regardait son reflet dans l'eau et souriait. Le rire n'était plus un mur. Il était devenu musique. Et puis, un jour de lumière, entre ciel et sable, le cri d'un nouveau-né fendit l'air. Sarah tint l'enfant contre sa poitrine. Elle pleura. Pas de tristesse. De gloire. Abraham souriait, les mains tremblantes, le regard flou de larmes. Il le nomma Isaac, celui qui fait rire. Sarah dit alors, « Dieu m'a donné un sujet de rire. Et tous ceux qui l'apprendront riront avec moi. » Mais ce n'était pas un rire ordinaire. C'était le rire de la promesse tenue. Le rire du possible né dans l'impossible. Le rire d'une femme que Dieu n'avait jamais oubliée. Isaac grandissait, et Sarah le regardait souvent dormir. Elle caressait ses cheveux et murmurait. « J'ai douté, j'ai blessé, j'ai ri, et pourtant, Dieu a tenu sa parole. » Dans ce petit garçon, il y avait le cri de toutes les femmes stériles, l'espérance de tous les cœurs fatigués, la preuve que le silence de Dieu n'est pas son absence. Sarah souriait, enfin en paix. Isaac avait grandi. Il courait dans les tentes, riait avec les serviteurs, imitait Abraham. Sarah l'observait chaque jour, fascinée par ce miracle ambulant. Chaque sourire d'Isaac était une réponse divine à des années de larmes. Il était son fils, sa victoire, sa preuve vivante que rien n'est impossible à Dieu. Et puis, un matin, Abraham, les traits fermés, entra dans la tente. Il évitait le regard de Sarah. Il rassemblait du bois. Il aiguisait un couteau. Il préparait un âne. Sarah le regarda. Quelque chose en elle se serra. « Où vas-tu » demanda-t-elle. « À la montagne. »« Pour offrir un sacrifice au Seigneur » répondit-il, la voix étranglée. Il prit Isaac par la main. Sarah resta figée. Elle vit son fils s'éloigner. Elle voulut courir. Cria peut-être. Mais Abraham ne se retourna pas. Et elle comprit. Pas avec des mots. Pas avec une révélation. Avec le pressentiment qu'ont les mères quand la vie veut leur arracher ce qu'elles ont de plus cher. Elle ne savait pas les détails. Elle ne savait pas la montagne. Elle ne savait pas le bois, ni l'épreuve. Mais elle savait une chose. Dieu avait promis Isaac. Et Dieu n'est pas un menteur. Alors elle resta. Dans sa tente. Le cœur suspendu. Les mains jointes. Le ventre noué. Elle pria. Pas avec de grands mots. Pas avec des psaumes. Juste ce cri intérieur. Tu es fidèle, Seigneur, ne me l'arrache pas. Et là-haut, sur la montagne, Abraham levait déjà le couteau. Mais l'ange cria. Ne touche pas à l'enfant. Un bélier, pris dans un buisson. Le sacrifice remplacé. Isaac sauvé. Sarah ne sut peut-être jamais les détails. Mais elle vit son fils revenir. Vivant. Riant. Épargné. Et elle sut que même quand Dieu semble tout demander, il reste fidèle à ce qu'il a promis. Dans le silence de sa tente, Sarah leva les yeux au ciel. Et pour la première fois depuis longtemps, elle sourit sans peur. Le camp était en fête. Isaac venait d'être sevré, et Abraham organisa un grand banquet. Les rires fusaient, les chants résonnaient. Sarah tenait son fils près d'elle, fière, heureuse. Mais au loin, Ismaël, le fils d'Agar, observait. Il n'était plus un enfant. Il grandissait vite, fort, vif. Et ce jour-là, Sarah vit ce qu'aucune mère n'oublie, un regard de moquerie. Ismaël riait d'Isaac. Ce n'était pas un jeu. C'était un rire de rivalité, de jalousie. Sarah sentit son cœur se glacer. Ce fils n'était pas le fruit de la promesse. C'était une erreur qu'elle-même avait provoquée, et dont elle devait maintenant affronter les conséquences. Elle se leva. Elle alla trouver Abraham. « Chasse cette servante et son fils, dit-elle avec une fermeté douloureuse. Le fils de la servante n'héritera pas avec mon fils, avec Isaac.
Abraham chancela. C'était son fils aussi. Ismaël portait son sang. Mais Dieu parla à Abraham, cette nuit-là. Ne sois pas affligé à cause du garçon. Écoute Sarah. Car c'est par Isaac que ta descendance sera appelée. Mais je ferai aussi d'Ismaël une nation, car il est ton fils. Alors, le lendemain matin, Agar et Ismaël partirent. Un peu d'eau, du pain, un au revoir silencieux. Pas de retour. Sarah les regarda s'éloigner. Un nœud dans la gorge. Elle ne haïssait pas Agar. Elle ne souhaitait pas la mort du garçon. Mais elle savait, 2 héritiers, 2 lignées, ne pouvaient coexister dans la promesse. Elle était mère. Elle avait dû choisir. Non par cruauté, mais pour protéger ce que Dieu avait mis en elle. Dans la solitude de la nuit, elle pleura. Pour elle, pour Ismaël, pour Agar. Pour cette humanité brisée par ses propres erreurs. Mais une paix descendit sur son cœur, Dieu veillerait sur eux. Et la promesse suivait son cours. Le vent du désert soulevait les pans de la tente, et le soleil déclinait lentement sur les collines d'Hébron. Le camp d'Abraham reposait dans une étrange paix, comme si le ciel retenait son souffle. Ce soir-là, Sarah s'était assise seule, les mains croisées sur son ventre vide, ce ventre qui avait tant pleuré, tant espéré, tant renoncé. Elle pensait à cette promesse, celle que l'Éternel lui avait faite. Une parole si vaste, si démesurée, qu'elle en avait ri. Oui, elle avait ri, non par moquerie, mais parce que son cœur brisé n'avait plus su croire. À 90 ans, quel espoir pouvait-il subsister? Le temps de l'enfantement n'était-il pas passé? Même les servantes ne l'appelaient plus femme, mais mère d'attente, comme une ironie cruelle. Et pourtant, ce soir-là, Abraham était rentré bouleversé. Il avait vu le Seigneur. 3 hommes, mystérieux, saints, étaient venus sous les térébintes de Mamré, et il les avait servis avec empressement. L'un d'eux avait parlé. « Où est Sarah, ta femme ?» avait-il demandé. Et la voix avait résonné jusque dans le cœur de la vieille femme, cachée derrière le voile de la tente. « Je reviendrai vers toi à cette même époque, et voici, Sarah, ta femme, aura un fils. » Alors, elle avait ri. Oui, un rire qui venait de loin, un rire qui jaillissait du fond d'un pitari. Mais ce rire, Dieu l'avait entendu. Pourquoi Sarah a-t-elle ri? Y a-t-il rien qui soit étonnant de la part de l'Éternel? Ces mots avaient frappé son âme comme la foudre. Était-ce possible? Le Dieu de la promesse venait-il briser les chaînes du temps, des lois du corps, des frontières de la nature? Son rire, elle le comprenait maintenant, n'était pas un refus, c'était le premier cri d'un miracle en gestation. Elle se leva ce soir-là, plus droite qu'en 1000 jours. Et sous les étoiles, elle pria sans mots, les larmes mouillant sa peau ridée. Elle n'était plus stérile dans l'espérance. Elle portait en elle le poids d'un futur. Une graine, invisible encore, mais semée par la voix du ciel. Car le rire de Sarah n'était pas la fin. Il était le début d'un chant. Les jours passèrent, puis les mois, et un silence sain semblait envelopper le camp d'Abraham. Rien n'était plus comme avant. Le regard de Sarah s'était transformé, là où il n'y avait que résignation, une flamme brûlait désormais. Chaque matin, elle se levait avec une main posée sur son ventre, comme si elle attendait d'y sentir le frémissement du divin. Et puis un matin, elle sut. Elle n'eut besoin d'aucun signe. Son corps, si longtemps endormi, vibrait d'une vie nouvelle. Une chaleur douce l'habitait, une force qu'elle ne connaissait plus depuis sa jeunesse. Sarah pleura, seule, dans sa tente. Pas de douleur, pas de peur. Juste une joie si immense qu'elle croyait que son cœur allait éclater. Elle alla vers Abraham, ses pas hésitants, ses yeux brillants. « Je suis enceinte », lui murmura-t-elle. Il la regarda longuement. L'homme de foi, le patriarche habitué aux voix célestes, tomba à genoux. Il ne dit rien. Il posa simplement ses lèvres sur le ventre de sa femme, et pleura lui aussi. La promesse prenait chair. Les serviteurs du camp, d'abord incrédules, virent la transformation. Sarah, la vieille, marchait avec la prestance d'une reine. Les rides de son visage n'avaient pas disparu, mais elle s'était illuminée. Les rires des jeunes femmes, d'abord moqueurs, devinrent peu à peu silencieux. Puis admiratifs. On parlait d'elle partout, est-ce vraiment Sarah, la stérile? Celle qui n'enfanta jamais? Et voilà qu'elle porte un fils? Les langues s'agitaient, mais elle n'écoutait plus. Elle vivait un miracle intime, un secret partagé entre elle, son mari, et le Dieu du ciel. Chaque nuit, elle murmurait des promesses à cet enfant. Elle lui racontait son histoire, les larmes, les marches dans le désert, les longues attentes, l'humiliation de l'échec, et maintenant, le fruit du silence divin. Son ventre s'arrondissait lentement, comme la lune qui croît. Et dans cette gestation tardive, elle redevenait jeune, non pas dans le corps, mais dans l'âme.
Et quand elle priait, ce n'était plus pour avoir. C'était pour remercier. Les années passèrent, et Isaac grandissait, fort et beau, comme un jeune plant d'olivier sous la rosée divine. Sarah le regardait courir dans les champs, rire avec son père, poser 1000 questions sur les étoiles, les animaux, le Dieu invisible qui avait parlé un jour sous les chênes de Mamré. Mais la paix du camp fut troublée. L'enfant d'Agar, Ismaël, n'était plus un nourrisson. Il était un adolescent, vif, orgueilleux, conscient de sa position ambiguë. Il observait Isaac avec des yeux sombres, ceux d'un frère né dans la rivalité. Et un jour, Sarah vit ce qu'elle redoutait, Ismaël se moquait de son fils. Un rire amer, cette fois. Un rire qui piquait comme une flèche. Le passé remontait en elle, le mépris d'Agar, la souffrance du silence, la jalousie qu'elle avait combattue. Mais cette fois, ce n'était plus pour elle qu'elle parlait. C'était pour l'héritier promis, l'enfant du miracle. Isaac ne pouvait pas grandir sous l'ombre d'un autre. Alors, elle alla trouver Abraham. Son cœur était lourd, mais sa voix ferme. Chasse cette servante et son fils. Car le fils de cette étrangère n'héritera pas avec mon fils, avec Isaac. Abraham fut bouleversé. Ismaël restait son fils. Il aimait Sarah, mais cette parole déchirait son âme. Il pria toute la nuit. Et Dieu lui parla. Que cela ne te paraisse pas pénible à cause de l'enfant et de ta servante. Écoute la voix de Sarah, car c'est par Isaac que ta descendance sera appelée. Le matin venu, Abraham fit ce que Dieu avait dit. Agar et Ismaël partirent dans le désert, avec un outre d'eau et un morceau de pain. Sarah ne les vit plus jamais. Elle resta longtemps seule ce jour-là, Isaac jouant près d'elle, innocent. Elle ne jubilait pas. Son cœur n'était ni fier ni cruel. Mais elle savait. L'héritage de la promesse ne pouvait être partagé. Il n'y avait pas de place pour deux alliances. Et dans le silence de la nuit, tandis qu'Isaac dormait à ses côtés, elle leva les yeux au ciel. « Seigneur, tu m'as faite mère. Apprends-moi maintenant à être juste. » Le camp semblait paisible, mais quelque chose flottait dans l'air, comme une tension que Sarah ne comprenait pas. Abraham était silencieux depuis plusieurs jours. Il la regardait souvent, comme s'il voulait lui parler, mais ses mots restaient prisonniers de sa bouche. Elle voyait l'ombre dans ses yeux, l'inquiétude dans ses gestes. Puis un matin, avant l'aube, elle le vit préparer des provisions, sceller l'âne, et appeler Isaac. Elle s'approcha. « Où vas-tu, Abraham ?» Il baissa les yeux. « Nous allons adorer. » Elle voulut lui demander plus, mais quelque chose dans sa voix la figea. Il ne mentait pas, mais il ne disait pas tout. Alors elle regarda Isaac, son fils, son miracle. Il souriait, insouciant, tenant le bois sans comprendre. Et son cœur se serra. Quand ils furent partis, une angoisse muette l'envahit. Les heures passèrent, interminables. Chaque battement de son cœur était un cri qu'elle n'osait formuler. « Seigneur, que fais-tu » Elle se souvint des paroles d'Abraham, des promesses du Très-Haut, « En Isaac, tu auras une postérité. » Et pourtant, elle le connaissait. Si Dieu lui demandait l'impossible, Abraham irait jusqu'au bout. Sarah tomba à genoux. Elle ne pouvait pas courir après eux, elle ne pouvait pas intervenir. Elle ne pouvait qu'espérer. Et prier. Elle cria, mais sans voix. « Tu ne m'as pas donné un fils pour le reprendre. Tu es le Dieu de vie, pas de mort. Tu es le Dieu de la promesse, pas du néant. » Sur la montagne, au loin, le drame se jouait. Le bois était là, l'autel dressé, le couteau levé. Et le ciel retint son souffle. Mais Dieu parla. Un ange cria. Un bélier apparut. Isaac fut sauvé. Le soir, quand Abraham revint avec son fils, Sarah courut à leur rencontre. Elle serra Isaac si fort qu'il eut du mal à respirer. Elle ne demanda rien. Elle comprit. Quelque chose avait été brisé puis reconstruit. L'amour d'Abraham pour Dieu, la foi d'Isaac, son propre cœur de mère, tout avait été éprouvé, fondu comme l'or dans le feu. Et dans ses bras, Isaac respirait, vivant. Promesse intacte. Alliance renouvelée. Le vent soufflait doucement entre les collines de Hébron. Le camp d'Abraham s'était tu, comme si une grande paix ou un grand deuil l'avait envahi. Car ce jour-là, la tente de Sarah était silencieuse. Les servantes chuchotaient, les enfants n'osaient plus courir. Le rire de Sarah, celui qui avait autrefois défié le ciel, s'était éteint. Sarah était morte à Kirjat Arba, c'est-à-dire Hébron, dans le pays de Canaan. Elle avait 127 ans. Elle mourut sans frayeur, les mains jointes, le regard tourné vers le ciel. Isaac était à ses côtés. Abraham aussi. Elle leur avait souri une dernière fois, comme si elle les bénissait. Puis elle s'était endormie, paisiblement, dans les bras de l'Éternel. Quand la nouvelle s'étendit dans le camp, ce fut comme un cri silencieux.
Abraham, l'homme des nations, le père des promesses, tomba à genoux. Il pleura longtemps. Lui, le patriarche, le visionnaire, n'était plus qu'un veuf inconsolable. Il marcha seul dans le désert, le visage marqué. À son retour, il déclara : « Donnez-moi un lieu pour enterrer ma femme, afin qu'elle repose dans la terre que Dieu m'a promise. » Il acheta la caverne de Macpéla, face à Mamré, au prix plein d'argent. Il ne voulut rien devoir à personne pour ce lieu. Il voulait que cette terre appartienne à Sarah. À jamais. Elle, la première à avoir cru, la première à avoir quitté sa patrie, à avoir suivi un appel invisible, méritait un tombeau digne d'une reine. Et là, dans cette grotte silencieuse, il déposa le corps de sa bien-aimée. Il toucha une dernière fois ses cheveux blancs, et murmura : « Toi, lumière de mes jours et rire de mes vieux ans, dors maintenant. Tu as vécu au-delà de toute espérance. Tu as enfanté la promesse. » Isaac pleura aussi, longuement. Il était désormais orphelin d'une mère. Mais en lui, vivait l'héritage de Sarah. Il était la chair de sa foi, le fruit de ses larmes, le prolongement de son courage. Et au-dessus de la caverne, le vent soufflait. Non comme une plainte, mais comme un chant. Les jours s'écoulèrent lentement après la mort de Sarah. La tente qu'elle occupait resta dressée, intacte, comme un sanctuaire du passé. Abraham, vieilli par le deuil, s'y rendait chaque soir. Il s'asseyait sur les tapis qu'elle avait tissés, effleurait les étoffes qu'elle avait cousues de ses mains tremblantes mais précises. Tout en elle respirait encore. Mais un matin, il comprit. Il ne pouvait pas rester figé dans la mémoire. Il devait préparer l'avenir. Pour Isaac. Pour la promesse. Pour que la lignée de Sarah ne soit pas seulement biologique, mais aussi spirituelle. Il appela son serviteur le plus fidèle, Élisère. Il le fit jurer solennellement de ne pas prendre pour son fils une femme parmi les Cananéennes, mais de retourner dans sa patrie, là où Dieu les avait appelés, pour chercher une épouse digne d'Isaac. Car Sarah avait été plus qu'une mère, elle avait été l'âme d'un foyer fondé sur la foi. Isaac ne pouvait pas s'unir à une femme qui ignorerait l'appel de l'Éternel. Pendant qu'Élisère partait en mission, Abraham se tenait souvent au seuil de la tente vide. Il parlait à Dieu, et parfois à elle, comme si elle l'entendait. « Vois, Sarah, je veille sur notre fils. Tu ne le verras pas se marier, mais il portera ton image dans son cœur. La femme qu'il prendra devra être forte, comme toi. Pleine de grâce, mais aussi de foi. » Et un jour, alors que le soleil déclinait sur les collines, un chameau apparut au loin. Puis d'autres. Et sur l'un d'eux, une jeune femme. Belle, droite, inconnue et pourtant attendue. C'était Rebecca. Isaac la vit et fut saisi au cœur. Et la première chose qu'il fit, ce ne fut pas de l'emmener dans une demeure neuve, mais dans la tente de Sarah, sa mère. Là, il l'aima. Et là, il fut consolé. La présence de Sarah, bien que disparue, était toujours vivante. Par sa foi, elle avait bâti plus qu'une lignée, elle avait fondé une maison éternelle. Et cette tente, qui avait été le théâtre des larmes, des miracles et des rires, devint le lieu d'une nouvelle alliance. Sarah était partie, mais son ombre bénie enveloppait encore chaque pierre, chaque souffle du désert, chaque regard tourné vers le ciel. La poussière du désert portait encore le souvenir des pas de Sarah. Bien qu'elle fût retournée à la terre, son nom vivait dans les récits murmurés autour du feu, dans les prières murmurées au lever du jour, et surtout dans le cœur de ceux qui portaient sa foi. Isaac vivait désormais avec Rebecca. Il avait grandi, mûri. Mais il restait le fils de Sarah, façonné par l'amour d'une mère qui avait osé croire alors que tout en elle criait que c'était trop tard. Dans chaque choix qu'il faisait, il cherchait à honorer sa mémoire. Il racontait à Rebecca l'histoire de sa naissance, non comme une gloire personnelle, mais comme un témoignage de ce que Dieu peut faire à travers un cœur patient. Rebecca écoutait, émerveillée, et sentait que cette Sarah qu'elle n'avait jamais connue guidait encore leur chemin. Un soir, alors que le ciel s'embrasait de rouge et d'or, Isaac gravit seul une colline. Là, il s'assit et leva les yeux vers les étoiles. Il se souvint des paroles d'Abraham. « Compte les étoiles, si tu peux, ainsi sera ta descendance. » Et dans chaque étoile, il vit un fragment de Sarah. Pas seulement une mère biologique, mais la première matriarche. Une femme qui avait cru, espéré, souffert, attendu, et enfanté le peuple de Dieu. Sarah n'était pas qu'un souvenir. Elle était une fondation. Et dans les siècles à venir, lorsqu'on parlerait de foi, son nom viendrait parmi les premiers. Lorsqu'on évoquerait les femmes de courage, elle serait citée. Et lorsque le peuple d'Israël réciterait ses patriarches Abraham, Isaac, Jacob, une voix intérieure rappellerait. Et Sarah, leur mère, la racine cachée sous la promesse. Là, sur la colline, Isaac murmura une prière.
Que mon épouse soit aussi forte que toi, maman. Que mes enfants rient comme tu as ri. Et que, par nous, le monde sache que rien n'est impossible à Dieu. » Et le vent porta cette prière, loin, très loin, jusqu'aux confins de l'histoire. Les années s'étiraient, comme les dunes du désert, silencieuses mais pleines de traces. Abraham était devenu très vieux, presque aussi immobile qu'un vieux chêne. Son regard, voilé par le temps, conservait pourtant une flamme intacte, celle de la promesse, celle de Sarah. Il passait souvent près de la caverne de Macpéla. La reposait Sarah. La reposait la moitié de son souffle. Il s'asseyait parfois devant l'entrée, et parlait tout bas. Les mots n'étaient plus pour les hommes, mais pour celles qui l'attendaient de rejoindre. Un jour, il dit à Isaac, « Je m'approche de mes pères, et je veux que tu saches, tout a commencé avec elle. » Isaac comprit. Ce n'était pas un adieu. C'était un passage. Peu après, Abraham mourut dans une paix surnaturelle. Et ses fils, Isaac et Ismaël, se retrouvèrent enfin réunis pour l'enterrer auprès de Sarah, dans la caverne qu'il avait achetée avec tant de soin. Ainsi, même dans la mort, elle demeurait à ses côtés, comme dans les jours de marche, d'attente et de foi. Les années devinrent des générations. Les tentes devinrent des tribus. Les tribus devinrent un peuple. Et dans la mémoire d'Israël, un nom brillait, à côté de ceux des patriarches, Sarah. Elle fut la première des 4 matriarches. Elle fut la première à croire sans voir. Elle fut la première à rire et à pleurer, pour une promesse que seul Dieu pouvait accomplir. Et quand les sages de l'avenir ouvrirent les Écritures, ils la citèrent. Quand les femmes de foi cherchèrent un exemple, elles la prirent pour modèle. Et quand les cœurs brisés doutèrent de la fidélité divine, ils se souvinrent. Sarah a ri, et Dieu a tenu parole. Son nom était gravé, non sur une pierre, mais dans l'éternité. Le vent du désert emportait les voix, les histoires, les légendes. Mais certaines paroles résistaient au temps, comme un écho persistant dans le cœur des hommes. Parmi elles, le rire de Sarah. Ce rire n'était pas un simple son. C'était la voix de l'espérance face à l'impossible. C'était le chant de la foi qui refuse de plier devant la sécheresse, devant l'oubli, devant les années qui s'égrènent sans réponse. Les générations se succédaient, et partout où le peuple d'Israël posait ses pas, on racontait l'histoire de la femme qui avait enfanté dans la vieillesse, qui avait défié les lois humaines pour s'abandonner à la promesse divine. Les sages disaient, le rire de Sarah est le symbole que Dieu peut transformer les larmes en joie, la stérilité en fécondité, la faiblesse en force. Et dans les villes, dans les champs, dans les tentes, les femmes prenaient courage. Elles murmuraient son nom comme une prière secrète, un appel à ne jamais perdre espoir. Même quand les temps devenaient durs, quand les nuits semblaient longues et les cœurs fatigués, Sarah riait encore. Non d'un rire moqueur, mais d'un rire qui porte, d'un rire qui guérit. Ainsi, dans l'ombre des étoiles, son rire traversait les âges, portant la promesse d'un Dieu fidèle, d'un amour qui ne faillit jamais. Au cœur du désert de Canaan, là où les étoiles semblent plus proches, la mémoire de Sarah résonnait dans chaque souffle du vent. Sa foi avait été la pierre angulaire sur laquelle Abraham avait bâti son alliance avec Dieu, et maintenant, cette alliance s'étendait à travers le temps. Isaac, devenu homme, portait en lui cette promesse vivante. Il était le lien entre le passé de souffrance et l'avenir d'espérance. Il se tenait souvent sur la colline où sa mère avait pleuré et ri, là où le désert semblait s'ouvrir pour révéler un chemin. Un soir, sous la voûte étoilée, Isaac fit une prière solennelle. « Seigneur, comme tu as gardé Sarah dans ta grâce, garde-moi et mes descendants. Que ton pacte ne soit jamais oublié, que ta bénédiction soit sur cette terre et ceux qui y vivent. » Ce pacte, forgé dans la foi et l'épreuve, devint le cœur battant du peuple d'Israël. Les descendants de Sarah connaissaient l'histoire de leur mère, la femme qui avait attendu l'impossible et l'avait vu devenir réalité. Chaque génération se souvenait, même dans les moments les plus sombres, il y a un chemin éclairé par la promesse. Et cette promesse, née du rire de Sarah, continuait d'éclairer les âmes et d'inspirer la confiance. Les vents du désert portaient l'écho d'un nom devenu légende, Sarah. Plus qu'une femme, elle était devenue le symbole d'une foi inébranlable, d'un courage infini face à l'impossible. Dans chaque foyer d'Israël, on racontait son histoire. De sa jeunesse à Ur des Chaldéens, jusqu'aux collines de Canaan, elle avait marché dans la confiance, parfois dans le doute, toujours dans l'espérance. Son rire, premier miracle d'une promesse, résonnait encore dans le cœur des hommes. Il rappelait que Dieu ne se laisse pas vaincre par le temps, ni par la chair fragile. Sarah avait enfanté plus qu'un fils, elle avait enfanté une nation, un peuple choisi pour porter la lumière dans le monde. Et lorsque les générations futures se demanderaient d'où venait leur force, elles se tourneraient vers elle, la matriarche. Celle qui avait cru quand tout semblait perdu,
qui avait tenu bon quand l'attente semblait vaine. Sarah, la femme du désert, la mère des patriarches, la femme qui rit avec Dieu. Son héritage n'était pas seulement dans la terre où elle reposait, mais dans chaque cœur qui ose croire, espérer, aimer.